Zordi mo pou koz polision. Ou kone, bien souvan nou koz polision, e souvan defwa nou koz polision, li pas inapersi. Kouma mo ti dir, ena boukou dimoun koz polision, zot anvi vinn enn pei model, me zot mem ena boukou dega dan zot. Kan ou gete, ou trouv bann dimoun dir koumsa, nou bizin evit polision. Nou bizin pran lor noumem. Nou pa kapav atann gouvernman pran bann desizion. Ena bann sinp, sinp plas, bann ti lil, kot ena bann abitan, zot fini desid evit plastik. Evit boutey plastik, sak plastik. Par kouma Rodrig, li pran bann desizion ase sever pou evit tousala. Me nou isi, nou dir 2030. La nou 2019 pou vinn 2030. Ou imazine 2030, konbien dega inn arive? Eski si ou kone plastik, li pa zis fer salte, fer boukou, ena boukou kiksoz, ena boukou despes mor. Ena boukou dega ki li fer, mem kan ou pe bril li osi, se enn polision, enn lot zar polision. Li atak bann plant, li atak nou sistem. Sirtou ena boukou dega pe arive dan nou sistem, se polision. Ay, se sak dimoun individielman bizin enn formasion de pa salir sa lespas. Enn zoli zardin sa. Tre bien, enn bon zardin. Mo pa ti anvi montre ou bann sal mem. Mo ti anvi, kouma dir, kamoufle enn tipe, pa montre defo ki nou ena isi, nou bann dimoun, pa zeneralize, me kouma zot kapav gard enn zardin koumsa. Get anba mwa, anba mo lipie la, get enn boutey plastik. Donk, mo pe anvi evite mem, letan mo verse, mo al fer enn boutey plastik. Isi, enn kann labier divan mwa, isi, plastik, tousala, se dimoun la, linn vini, linn amize, linn fer piknik, linn zis profit sa plas la, e li detrir li, li salir li. Get la dan larivier laba, dan kanal, ou trouv bann goble plastik. Se mantalite. Si sak dimoun sanz so mantalite. Si mo ale, mo dir sa dimoun ki zete la, li dir mwa, get ki li dir mwa, li dir, get inpe kot ou. Li dir, get kot ou, mo pa pou kapav fer nanye. Sa salte kot li, li bizin zet la, li pa kapav sarye salte amenn kot li. Me par kont, poubel partou la, li pa pou zet poubel la. Samem ki nou bizin fer enn formasion, montre dimoun ki apel poubel e kifer poubel, kouma itiliz poubel. Ena plas ou trouv zot inn zet akote poubel la mem, zot pa'nn zet dan poubel la. Sa, se enn gran formasion. Bizin koumanse maternel. Sa bann ki ena aktielman la, ou pa pou kapav fer formasion ar zot, se sa bann pou rebel, pou revandike, zot ena rezon. Bizin pran bann ti zanfan a monte. Sa osi inpe difisil, parfwa mo'nn deza trouv bann mis maternel mem amenn polision. Zot mem, zot pe koze, me zot mem salir zot pei. Letan mo dir zot, zot dir, non, non, savedir pou zot personelman, sa formasion la pa'nn fer pou zot. Me kouma zot pou ansegn bann zanfan? Vedir, pa atann 2030, pa atann gouvernman met bann lalwa sever. Li pa pou vini mem sa, pa kone mem si li pou vini. Li inpe rar, difisil, parski isi nou enn pei plizier ras, setadir nou pa pou kapav penaliz zot, parski si nou penalize, li maler pou nou politik. Alor, pa pou kapav pran bann desizion sanksionnman. Ou personelman, ou pa le ena destriksion, ki ou bizin fer, evit polision, sarye tou met dan enn poubel, e koumans aret servi bann zafer plastik, servi bann lobze enn tipe plis, ki, kouma dir, pa zetab, ki ou kapav itiliz li dan enn lot fason ankor. Ena, aster mintnan, ena boukou bann inportater ki pe amenn, ki fer an fey palmis, fey koko, e bann take away ki pe vini e li biodegradab, me rod sa bann zafer koumsa la, olie ki ou kontign servi bann lobze ki pa pou degrade. Alor, polision la, les mo dir ou, dan ou servo sa. Polision la, li vinn enn tipe par ou, kan ou anvi pans pozitif. Ena dimoun vinn dir mwa, be lot la pe fer li. Ou dir pa amenn boutey plastik, be bann la pe aste boutey plastik, kamion la pe livre boutey plastik, dimoun pe aste, be zis mo tousel pou ase pou refleri Lil Moris, so rezon sa. Be li pa kone bizin koumans par li, nou ale dousman, dousman, pou nou kapav fleri Lil Moris. Eski si bann la pe fer li, nou si nou fer li parey? Be, li bet. Savedir nou pa kapav fer parey kouma tou dimoun ti lespri, tou dimoun ki pa servi zot latet, e tou dimoun ki fou pa mal, ki profit enn lespas zis pou enn ti moman, zot pa pe profit enn lespas pou enn lot dimoun vinn profite, zot salir li, kouma zot kit li, zot ale, zot salir li. Ena dimoun fer, me nie, li netway tou avan li ale. Sa ena bann formasion, ena bann dimoun gagn formasion la. Me ena dimoun pena formasion la. Kan ou pou dir zot, zot pou revandike. Alor, mesaz li sinp, ki si sak dimoun kapav, dan so latet, li dir bizin enn propte, e nou pa pou amenn polision, definitivman, nou kapav fer li. Avek enn tigit letan, nou pa atann gouvernman pran bann sanksion sever, li pou difisil pou li pran sa, me oumem, ou kapav pran sanksion sever pou ou personelman. Ou pou al met lalwa ek dimoun, li difisil, me ou kapav pas ou mesaz, me pran sanksion sever oumem. Mersi.